Гьасанов Загьид Сагьибан хва 1944 лагьай йисан март вацран 31-даз Астраханан базардин, игилан Жалалабад райондин Ханаган хуьре дуьньядиз атанва. 1961 лагьай йисуз ЦӀуру Худатдин юкьван мектебдин сад лагьай классдиз фенва. 1971 лагьай йисуз ЦӀар шегьердин пуд нумрадин юкьван мектеб акьалтӀарна, Ленинан тӀварунихъ галай Азербайжандин педагогикадин институтдин математика факультетдик катна. 1976 лагьай йисуз институт куьтягьна, хайи ЦӀуру Худатдин мектебдиз физикадинни математикадин муаллим яз кӀвалахал акъвазна. Пуд йисалай а мектебдин тербиядин крарай директордин муавин, 1982 лагьай йисалай Эвежуьн хуьруьн муьжуьд йисан мектебдин, кьве йисалайни райондин нянин мектебрин директор жезва. 1986 лагьай йисан сентябрдилай райондин партиядин комитетдин идеология отделдин кьиле акъвазва. 1990 лагьай йисуз Бакудин политологиядин институтни гъиявди куьтягьайдалай кьулухъ Сабиран тӀварунихъ галай педагогикадин техникумдин ЦӀар филиалдиз регьбервалзава. Хизан ава, кьве рушанни са хцин буба, ирид хтулдинни са шкулдин чӀехи буба я. И чӀаван хийирар, играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алаз акъвазнавайбур. Чна чи нубатдин гунугдихъ кьил кутазва. Къе чун Къуба хандин сифте резиденция хьанвай ЦӀуру Худат хуьруьз мугьман хьанва. ЦӀуру Худат хуьре муаллим Загьид Гасановаз мугьман я къе чун. Загьид муаллимни къенин чи гунугдин мугьман я. Загьид муаллим, чи гунугдиз куьн атурай, рагъ атурай. Чухсагъул, чухсагъул. Загьид муаллим, сад лагьай суал квез ихьтинди гузва за. Куьн буба математика муаллим, куьн жувни математика муаллим, ахпа аялрикай и рехъ давамарзавайди авани? Муаллимар ава, рушар зи кьведни муаллимар я, сад английский языкдин муаллим я, муьцуьдини психолог, педагогикадин специалист я. Ада Германияда яшамиш жезва исятда, гьанани университетда ава. Гьанани муаллимвалзавани? Гьана кӀел хъийизва, ихтисас давам хъийизва. ЧӀехи рушани английский чирзава, анжах ихтисас ийизвай кӀвалах маса кӀвалахда ава. Ну, гьа ихтисас ава, зи юлдашни муаллим я. ГадацӀхуьрел мектебдин зат психолог кӀвалахзава. Адани Дербентдин педтехникум куьтягьна, сура чи Азербайжандин педагогический институтдин, университетдин гъвечӀи классрин муаллимвилин ихтисас къачуна, высшее образование къачунвайди я. Гьадани и ЦӀуру Худат мектебда кӀвалахнавайди я, сура за техникумда кӀвалахдай береда гьадакай ихтисасдикай истифада авунвайди я. Отличием кӀелнавай инсан я, савадлу инсан я, чун садаз куьмек ийиз, и педагогика сагьеда гьамиша уьмуьрдиз кьван гьадакай истифада ийизвайди. Куьн дидедиз хьанвай чка Астраханан базар, исятда Жалалабад райондин Ханагагь хуьр. За вахитӀа, ам талишрин хуьр я. Ваъ. Тушни? Ваъ, абур Иран меншелияр я. Ну, Иран меншели ятӀа мад фарсар я ма? Фарсар я, фарсар я, пара. Гьана цуьн са шумуд йисуз уьмуьр гьалнавани цуьн гьана? Буба муаллим тир йисара. Кьве йисуз зун, уже гъвечӀи аял, гъвечӀи аял я, цуьн хтана. ЧӀалар акъатдалди иниз хтана. Ну, чӀал акахьнавач ман ци. Ваъ, ваъ. Акида хъсан я. Ахпани жедани, цуьн хтана мектебдиз и ЦӀуру Худата фена. ЦӀуру Худата мектеб куьтягьна, цуьн фенва бубадин рекье. Зун ада юкьван мектеб кӀелдалди, зун ада история пара шейэр авайди. Ирид лагьай синиф за куьтягьна ина, имтигьан гана математикадин, авайди, Бакуда бир нумрели мектеб авай, интернат мектеб. Чида? Риязият тамаюлли. Тамаюлли. Зун гьаник акатна, имтигьан гана, гьана кьабул хьана. Сура 10 лагьай синифда кӀелдайла, ана чи директор акъудна, маса инсан туна, чун гишила таз мицидиз акуна, папади зун хкана третий школадиз. Кьусарди третий школада 10 лагьай синиф цапани, 10 лагьай синиф за гьана куьтягьна. Ну, гьикӀ ятӀани, цвекайни гьа бубадин рекье фена, математикадин муаллим хьана, ахпани хьизда цуьн хтана са тӀимил кьван чӀавуз мектебда муаллимвал кӀвалахна, завуч хьана, ахпани жедани цуьн фена Эвежугъдиз мектебдин директор. Эвежугъди мектебдин директорвиле са тӀимил кьван кӀвалахайдалай кьулухъ райондин гъиябин мектебдин директор, ахпани жедани фена цуьн райком партиядиз. Фена цуьн уже девлетдин къуллугъдиз. Девлетдин къуллугъдан цуьн атанва Сабиран тӀварунихъ галай педтехникумдин филиалдин директор. Жи гунугдиз килигзавайбуруз виридалай марагъ авай кар гьа и кар я. Вучиз лагьайтӀа чун чӀал вилик тухун патакай алахъзавайбурукай я. Къенин юкъузни жи республикада лезги чӀалан тарсар мектебра физва, анжах чӀалан муаллимар гьазурдай чка авач. Авай мектебни 80 лагьай йисариз, гьеле совет гьукумат чукӀун тавунмаз ахъайнавай мектеб тир. И мектебни са 10 йис идалай вилик кӀев хьанва. Заз гила са тӀимил кьван куьне малумат гана кӀанзава и мектеб арадиз атуникай. За вахитӀа мектеб арадиз атунални цуь къуьн хьанва, куьне куьмек ганва мектеб арадиз атунизни, ва гьа мектеб туькӀуьрнавайбурукай садни куьн я, арадиз гъанвайбурукайни куьн я. Заз гьа адакай са тӀимил кьван информация гана кӀанда куьне. ГьикӀ мектеб арадиз атанатӀа? 90 лагьай йисариз, 61 лагьай сура, туьн СССР-да физвай процессрикай садни милли меденият, гьар халкьдин вичин меденият, вичин чӀалан, вичин талебар, гьадакай бязи абуру истифаде ийизвай, яни гъулгъула кутан паталайни истифаде ийизвай ихьтин шейэр авай. Инсанризни вичин, гьарадаз вичин дидед чӀал гьакъикъатдани пара кӀаниди я. Гьадаз гуьре чна са шумуд сефер и месэледихъ галаз багълу яз Бакудиз месэла малумат гана, мектубар кхьена, мици теклифар гана. Куьн вучиз лагьайтӀа куьн райком партияда идеология шуьбедиз тамашзавай инсан тир. Зун кьилди хьтин гьа месэлайрихъ галаз машгъул инсан зун тир. Ахьтин береяр хьанвайди хьи, са къуз зун ина Махачкъаладиз фена, Махачкъаладай Бакудиз хтана, абур месэла гьялна, нани хтана КцӀариз жезвай тир. Гьа фасыл Калтуг гьатда экъвез акъарна хьанвайди я. Ада рагьметлу Рамазан муаллим лагьайвал, а рекьел вичин шахси машин кукӀварзавай егана кас лагьана заз, импортный чархар, абурни гуз заз куьмек ийизвай тир. Зун Махачкъала викӀегьвилер галай ма Рамазан муаллимдик. Аллагьди рагьмет ая, абур чизвай тир. Ана внешторг лугьудай са шей авай тир. Совет гьукуматдин девирда авай тир. Заводрин магьсулрин эвезда къвезвай тир. Дон лупар, ихьтин чархар мици жеда. Ана прокурорни элкъведа, начальник милицияни элкъведа, ида зуд, ада зуд. Бедирова спор атӀана лугьудай тир хьи, гьукуматдин рекьел машин кукӀварзавайди Гьасанов я, гьаданди я чархар. Заз хабарни авач, чархар ихьтин шейэр гуда. Зун и рекье хьана. Сура къисмет хьана хьи, а жебгьеяр, абур акахьайла уже гъулгъуляр лап къатих хьана. Бедиров хесте хьана, адан чкадал Ася ханум атана. Ася муаллим пара вакӀ къадин я, итим. Ася муаллим атай йис, муаллим атай йис, шумуд лагьай йис я, рикӀел аламани квез? 90 лагьай йис. 90 лагьай йисан началода. Сура и месэладихъ галаз багълу гьа арада спорар, лугьун чна икӀ, партийный съезд хьана жи къисметда. Ахиримжи съезд, 28 лагьай, Москвада. Москвада. Гьана Ася муаллимадини министр образованиядин са спор хьана. Министр образования Худадатовна туширни а береда? Ва. Лилия. Ва, ва. Лидия. А береда Фейзуллаев тир. А, Фейзуллаев тир. Адахъ галаз са спор хьана, а спорни Ася муаллимади удмишна. Удмишайди ада лагьана хьи, за непосредственно за хъфена приказ гузва. Гьа Москвадай хтана приказ гана, техникумдин, КцӀара филиал ахъая. Зун аниз гьикӀ аватна? Зун отделда Ася муаллимадиз кадрияр кӀан хьана. Техникумдиз директор, тадай директор, директор везифадиз. За аниз пуд кас, гьар сеферда пуд кас, кьве сеферда теклифар гана. Флан касдикай, флан касдикай жеда. Бюрода абур музакира авуна, вирида цӀарар гана. Ахиримжи и кьвед лагьай сефер и бюрода шумуд кас авай чи? Бюрода 10 кас авай тир. Ибур зун ада ракӀарай, аже пашман акъатзава, зун кадрияр фин. Ася муаллимади лагьана: Гасанов, а ну-ка вернись. Элкъвена бюродиз вириз лагьана, и касдиз къарши квез вуч ама? Претензия. Абур лагьана, са претензия лагьана, михьи муаллим я лагьана, михьи. Ваш документар гьазур, пакаман вун физвайди аниз. Техникумдиз директор. ГьакӀ хьана зун ана райком партияда прямой гьаниз ракъана. Гуьд чи райком партиядин идеология шуьбеда директорвилиз фин везифадал виниз хкажин тир, агъуз авудин тир? Агъуз авудин тир. Агъуз авудин тир, но а арада а жуьре спор жедачир, ци лагьайтӀа партия вични къе-пака амукьдин суьгьбет ава. ГьакӀ хьана зун атана кьецӀил са чкадал лезги дилин муаллимар гьазура. Лезги чӀалан муаллимар гьазура. Я идан программа авач, я идан методика авач, я идан литература, учебникар авач, са шейни авач. Я методистар авач. Са касни. Аллагьди рагьметрай, Фаина Тагиевна авай тир. Пуд лагьай мектебдин лезги чӀалан, ада ам завай хьайитӀа, са ктабдин авторни хьана, лезги чӀалан ктабдин. Начальный классрин муаллима тир, пара хъсан инсан хьанвайди я. Экъвена чун районда, кьвед лагьайдини жагъана чаз Роза муаллима, исятда сагъ-саламат я, авазва. Ибур кьведани Махачкъалада литературный куьтягьнавайди факультет. Абур куьтягьнавайди я ДГУ-дин национальный, амма ушти литературадин факультет. Там вот как раз гьанани ихтисас гузвай тир учитель русского языка и литературы и национальных школ. Национальный. ГьакӀ. Къенин гьакӀ гьана. Къенин къалдини авазва. Чна гьабурун опытдикай къачуна. Инани чна Бакудиз теклиф гьазурна хьи, чаз муаллимар, начальный классдин муаллим и элаве лезги дилин муаллим. Амма чи теклиф абуру кьабулна, сура лагьана программаяр гъваш лагьана, тестикьарна кӀанзавайди. Гьа, Фаина муаллим кьиле аваз, зун кӀвалахзавай юлдашарни авай. Чна йиф-югъ лугьун тавуна абурун программаяр гьазурна. Гьазурна программаяр, абурун Дербентдин педагогический училищедикайни, Къазахмед муаллимдикайни, адан Аллагьди рагьметрай. Са шумуд садрахъда чун аниз обмен опытом висид, вуч чна ихьтин теклифар гайитӀа, абуру чаз жан-башра куьмекзавай. Куьмекзавай. Чна гьа программайрин основада аваз, ина чна чи программаяр. А береда чи девлет сад тир, са девлетдин къене авай тир. Чун гьа программайриз виже къвезвай. Са гъвечӀи вахт тир, амма чун сура уже са йис алатайдалай кьулухъ ахпа чкӀана ма совет гьукумат. Ладно, чун лап сергьятар там кӀеви жедалди, чун са шумудра даже экскурсия хьизни физ хтанвайди я. Чун фена ана пуд-кьуд юкъуз амукьна абуру, чун илифарна гьана, чун абурун опытар чирзавайди. Виридалайни къерехдикай лугьун регьят кӀвалах я. Педагог гьазурун, им кухня пара четин кухня я. Адаз, ам, са гаф лугьун ман за, Камран муаллим. Вообще муаллим са пай артист хьана кӀанзава. Вичиз чидай шей аялдиз чирун патал, абур хьана кӀанзава. Алакьунар хьана кӀанзава ихьтин. Ина наглядностни хьана кӀанзава, вичин гьерекатривни муаллимри, гила белки вуна за и суьгьбет авурдалай сура жува-жуваз фикирда хъсан муаллимар гьибур тир, абуру а 45 дакъикъа ада мин жуьре оюн акъудиз хьи ваз ам чирун патал. Гьам наглядный, гьам театральный, гьам гьар са сятдикай истифаде авуна. Зани гьахьтин муаллимар кӀватӀиз чалишмиш хьана. Сифте чаз, катне лагьайтӀа, за 50 нефер гана план. 50 аялдиз да, амма 50 аял. Шумуд йисуз кӀелзавай? Сура чна Шумуд йисуз кӀелзавай, Загьид муаллим? А береда чна кьабулзавай тир юкьван тагьсил авайбур, аттестат квайбур. Абуру кьве йисуз кӀелзавай. Кьве йисуз кӀелзавай. И муьжуьд лагьай синиф куьтягьна атайбуруни Абур сура жи опытар кӀватӀ хьайидалай сура чна абур кьабулна хьи. Абуру, демели, абур гьа кьабулна гьа затӀ гьазурна авуна кӀанзавайди, жув гьазур тушиз адан вуч гьазур жезва. ГьакӀ хьана, сура чна теклиф вахкайла, чаз мад кьве группа вахкана, кьуд группа хьана сад лагьай йисуз. Демели, абур тир рус сектор, ас сектор. Гьам азербайжан мектебриз, гьам рус мектебриз, гьам начальный класс муаллим, гьеле лезги чӀалан муаллим. Даже ахьтин хьана сура республикани санал акъвазначир хьи, башламиш тестерив кьабулар, винтибур, сура институтрик катайбур, акатурбурукай, тӀимил балл экъечӀ тавунвайбурукай чна техникумдиз кьабул хъийидай ихьтин къайдаяр авай тир, гьахьтин шейэр хьана. Ахьтинбур жезвай хьи, Бакудин Сабунчи районда за рикӀел алама са руш. Азербайжанлу я вич миллетчи, кӀел рус мектеб авунва, кьабул хьана жениз. И тестинал? Тестинал атана аватна жениз. Зун лаза я бала, вуна лезги чӀалан сура госэкзамен гана кӀанзавайди я, вуна лезги чӀал чирна кӀанзавайди я. Эвел дидедилан за переводна хутахда, заз вахъ хъсан ма, аялдиз четин жезвайди хьи. А физ хтана, физ хтана Бакудиз, а арадани акахьай кӀвалахар пара жезва, митингар, мицибур. Хтана лагьана, муаллим лагьана, зун аялди ина кӀелда. Заз лезги чӀал. Чан акъатда вичи чирда лагьана. Чирда лагьана. Гьахьтин ситуация хьана. Заз бес хутахзавач, анра санани тарс авач лагьана. Ина зун лагьана, сятралди гуьзлемишди тарсар хутахзава. Ана санани вирилан анвайди лагьана. Ина кӀвалара авайди лагьана, тӀвар гьана кӀвалара, абуру име, абуру демонстрацияр, вучар жез, ихьтинбур ава. А руша отличиедив хутахна. Лезги чӀал чирна. Лезги чӀал чирна. Январдиз уже, сентябрдиз кьабул хьанва. Январдиз зун гьакӀ случайно имтигьандиз аватна, и семестрдин экзамендиз. И аял атана билет къачуна жаваб гузва. Зани гьикӀ, пара хъсан чан муаллим я. Лезги чӀал. Демек, ихьтин шейэр ава, чаз урус руш авай тир, урус рушаз лезги чӀал чирна хъфейди ина. Гьа факультет кӀелна, диплом къачуна патал гьамани имтигьан гана кӀанзава. Абур хьана, чна сура теклиф гана хьи, дигер ихтисасрикай чавай вуч къахчузда. Гьа девирда жи вилик-кьилик галайбуруз университет кӀанзава. Чпин месэла а фасул тазва хьи, техникум кӀевна университет ахъайна. Чун эвелни Икрам муаллимдин кабинетда, а береда Мурад ТВ лугьуз ина ам авай тир. Ерли телевидение авай тир. Вышка исятда аламазма. Вышка аламазма. Гьадан ам авай тир, мухбир Икрам лугьуз. ГъвечӀи Икрам. И куьгьне автовокзал патав кӀвалар галай. Имни камера гвазва, ижра чӀехидан кабинетда. Чи лезги вилик кьиле галайбурукай ава, Яфез муаллимар, сура Али Мусаев. Али Мусаев гьана ава. Абдулла Оружев. Абдулла Оружев, ник чиз вири хъсан жез. Ибур вири ава. Икрам муаллимди зун эверна гъанва хьи иниз, аж виноватый. Университет за ахъайиз гузвач кьван гуя. Инал атана музакире хьана. Ва абур техникумдин базада университет ийиз кӀанзава ма. Техникум кӀевин, гьанал университет ийин. Зун анал къарагъна лагьана за, зун ана чуьхуьш авуна. За лагьана чна и гъилевайди кӀевна масад ахъайзава, чна им аваз-аваз ахъая ман. Бес чаз техникум бинани гъвечӀи сад я, чун гуьжгуьж гьатзава, университет чавай гьа Бакуда ахъай жеда, маса факультет ахъай жеда, Бакуда университетдин, яни пединститутдин. Камран муаллим, бес гьам гъавурда кьуна кӀанзавачни? Университет ахъайин патал, ани, во-первых, педагогический абурун коллектив, дарс гузвайбурун 70% учёный степенар хьана кӀанзава. Алимвилин дережа авай инсанар кӀанзава. Университетдин зарафат чӀехи туш, зайда, Заз са шей чида хьи, Баки девлет университет къени кьван, а береда Азербайжан девлет университетдин береда, гьам ахъайла Казан девлет университетда кадрар гъана, гьабуру ахъайиз гана университет, ахпа чпиз гьазурна, гьабурукай амукьайбурни хьана, хъфейбурни хьана. Гьахьтин са кар, месела, чун гьа Бакуда ийиз жезвайди. Махачкъалада эверна кадрриз, Махачкъалада кадрар авазва чаз. Али тагьсил гун патал, али тагьсил гузвай инсанди вичин тагьсил али хьана кӀанзава. Али тагьсилда виниз хьана кӀанзава. Илимрин кандидат хьана кӀанзава, илимрин доктор хьана кӀанзава. Даже, Камран муаллим, гила и сагьеда къеневай инсан хьиз, чаз лугьун хьи, кандидатриз сайни авайди, гьа, 70% гьикьван хьана кӀанзаватӀа. Докторарни. Профессорский ам авайбурни, титулар авайбурни. Эхир и институт, техникумдикай институт ийиз кӀанзавайбур арадани, цуь арада хьана, амма ишти гъвечӀи конфликт. ГъвечӀи конфликт лагьайла, гъавурда акьазвачир, ма чун конфликт хьана садав фу незвай чка авач, затӀ авач, гъавурда акьаз кӀанзава. Им шумуд лагьай йисариз хьанва ихтилатар? Ибур 95, 96-чи йисар. Им Икрам Эмиров тир ма? Икрам Эмиров девирда. Икрам Эмиров девирда. Гьамани телевидение чӀугуна белки, гьа кассетадин къени амазмайди я. За гьанал чуьхуьшна, за лагьана за яхши, им педтехникум ахъайнава ма. Чаз ина кьетӀенар лагьай эзиятар ихьтин, ида программаяр кьан, мецибур ина хьана. За лагьана за Самур жемятдин чӀехиди я Али Мусаев. Чун шумудра атайди я техникумдиз. Садрани. Яфез муаллим чун шумудра атана? Садрани. Шемседдин муаллим чун шумудра атана? Садрани. Бес къерехдилай чун обсуждать ийиз, са атана лугьузва чна вучзавайди я, чун машгъул я, вуч лазимди я чаз, гьихьтин куьмекар кӀанзавайди я, учебникар кӀанзавани, программаяр кӀанзавани, бинадиз чун таъминарзавани. Бинани, кьуд лагьай школадин бинада кьуд класс авай тир, помещение. И вспомогательный муаллимриз эцигнавай кьве къатан ам аваз, кьве патахъ. Гьабурукай чна классар хьиз амзава, ну, гъвечӀибурни тир, ну, чаз ава бухгалтерия кӀанзава, чаз ана, месела, муаллимриз акьадай чка кӀанзава, ана методкабинет. И чуьне, и, амма вучтин техникум ахъайай береда, техникумдиз улубрин кӀвал авани китабхана? Авай тир. Хьана тир китабхана? Авай тир. Бес техникум кӀелай береда китабхана вутӀ хьана? КӀев хьана. Ктабар ийизватӀа, амазмай хьана. Гьина? Гьа, ийизватӀа авай бинада, кьуд мертебада, кьуд къата. Бес лагьаначни чуьне а бина аламач лагьана? Ам ана авай тир, гила зун гьаниз къвезва хьи. За и месэла гьанални хкажна, сурани Икрам муаллимдиз хкажна, Аллагьди чан сагъ хьурай, Икрам муаллимди чаз и пеле интернат патав куьгьне комбинат бина лугьузвай тир. Кьуд къатан бина. ЧӀехи бина тир. Ну, гьаник чаз теклифна. Чун Камах гьаниз куьч хьана. Куьч хьана гьаниз. Куьч хьайила, ракӀарар галачир, пенжераяр хана, шушаяр, уьзуьр кӀанзавай туалетар, ракӀарар галачир, не. Гьа, ана за жуван коллективдихъ галаз са организациядизни муражиат тавуна, сада кьилин тарар тавуна, гьанаг ремонтарни авуна, образцовый формадани кутуна, аниз газни къени садазни ам абуруз чир хьайи чузвани, газ гьикӀ чӀугурди я, гьи рекьив чӀугуна, инсанар жагъурна, а инсанри проектар тестикьарна, газ чӀугуна, жуван гъилерив комбияр, буржуниз комбияр къачуна, эцигна, чимивилер авуна. Загьид муаллим, 13 лагьай йисуз техникум кӀев хьана, 23 йисуз фаалият къалурна техникум. Вучиз кӀев хьана техникум? Официально ам акатна са маса волнадик. Гьихьтин? Филиалар техникумрин кӀев ийиз, ам има Азербайжанда и тагьсил ислягьатар лугьудай са ихьтин процесс ийизвайди. Накь икӀ тир, къе икӀ я, пака гьикӀ я, мицид я. Ана университетар кӀалкӀуринар, техникумар колледжар хьанвай тир, колледжар кӀалкӀуринар, мицибур, инихъ-анихъ, къенин юкъуз а ихтисас, гъвечӀи классрин муаллимрин, ибтидаи синиф муаллимрин колледж тагьсил амач. Гьам гьа процессдихъ галаз почти, можно сказать, гила гъвечӀи синиф муаллимри вирида институт кӀелна кӀанзавани? Ахьтин хьана, ам хьана ма къарар яни? Ам инлай вилик ам авай колледжри ам ийизвай тир, гьазурзавай тир. Ну, гила ислягьат я, девлет севияда физвай процессар я. Колледжри исятда анжах мектебдал къведалди авай аялар гьазурун патал абур гузва ма, муаллимар ахъайзава. Колледжри, мектебдиз фидалди. Мектебе къедер ма, мектебдиз фидалди. Бахчадин Гьам гьакӀ абур тежез сура ава абур, чна куьгьне труд муаллимар лугьуда, гила технология муаллимар, сура музыкальный образованиеди абур, гьакӀ шейэр гьабур ава, маса ихтисасар ава. Загьид муаллим, са шей лугьун кӀан, са арада и техникумдин директор тир береда Бакуда Дагъустандин девлет университетдин филиал, филология факультетдин филиални ахъа хьанвай тир. Гьана лезги чӀалан муаллимар акъатзавай тир. Квез гьабурухъ галаз офицерар авазвани? Ваъ. Им завай чвевай сад лагьай сефер ван я кузвай. Авай тир, филиал авай тир, гьана. Мумкин я, мумкин я, чир тежеди, мумкин я, ахьтин. Гьамни кӀев хьана, ахпа инини кӀев хьана, кьве чкани кӀев хьана. Ну, ана ибуру университетдин суьгьбет хьайи береда, за кьвед лагьай колледжни ахъа кьурди. Гьи кьвед лагьай колледж? Генжедин са филиал авай тир ина, ви адаш Камран Жавадов директор хьайи чка. Гьам за ахъайди. Гьа, и абуру, за галаз спортзавайбуру хъиляй. Гьамни ахъайди я. Сура Дербентдин са университет авай тир, экономистар абур гьазурзавай. Гьадан филиални агъайди КцӀариз. Ихьтин абуру понятиеяр ава хьи, интернат кӀев хьанва. Интернат, КцӀарин интернат мектеб. Республикада вири кӀев хьанва. Хъсан кьилдихъди бина. Общежитиелар, столоваяр, спортзалар. И бинадиз садни ахъайзавач. Университет ахъайиз кӀанзава, зу бина кӀанзава. Заз гьеле дар, за лугьузва, амма сура чаз Икрам муаллимди абур ахъайла за, Генжеда филиални абур ахъайла за. Интернат мектеб вуч хьана ахпа? Интернат мектеб хьиз затӀда профтехучилище. КӀвалахзава ма къенин юкъуз. Ахъайна ма, гьамани жи зун муавинра акъана гьаниз, профтехучилище. Гьабуру вуч ихтисасар ахъайзава гьана, вуч ихтисасар гузва? Гьабуру сварщикдилай башламишна, официантар, сура ихьтин гьизат авай талеб, туризмдин ишчияр, сура технический сагьедин гьахьтин ишчияр ахъайзава. Ну, эгер къенин юкъуз икӀ я ман, герек хьайитӀа Баку девлет университетдин, яни педагогический институтдин филиал гьана ахъай жедай потенциал авазва ман гьа мектебда. Бинадиз? Бинадиз. ЧӀехи са гектар чилел ам я. Бина я, имканарни авайди, абурни авайди. Филиалар ахъайин регьят я, тӀвар кьуна ахъайна. А лап гьа гьим ятӀа, лап рикӀ кузвайбурукай гьим хьайитӀа, сад-кьвед хкведа. А алимар гьинай гъизвайди я? Алимриз хъсан пул гайитӀа, Дербентдай къведа, Магьачкъаладай къведа. Хъсан пул гайитӀа. Хъсан пул гайитӀа, гьелбетда. Бес жи алимар Дербентда юждак университетда ахъая берда, Къубада девлет университетдин филиал ава. Филиал ава. Авазва. Я филиалдин директорди галаз гила чун контакт жезва, ам техникум кӀевал заз дяветайди я аниз. Зун кьвед лагьай дипломни авайди я, зун отличием куьтягьнавайди за политология. Гьа тарсар гуз эверна. Зун ихтисас тӀвар ам я, высшее учебное заведение, учитель политологии. Гьаниз зун дявет. Гьа директорди лугьудай, мус зун инай акъатна хъфида, мус хъфида, зун вучиз, директор ман чӀехи филиал директор. Ашукь чан стха лагьана, и алимрикай лагьана. Чан тӀвариз тана. Вич къведайдалай кӀвенкӀве запискаяр акъудзава. 5 кило негьредин гъери, 5 кило, например, цӀегьрениси, 5 кило вуч ятӀа, вуч ятӀа. Атана кьве гьафтедилай садра са тарс гудай хъсан акъат хъийизвайди я. Гьада эффект авайди я. Гьада отдача авайди я. Гила чна гьикӀ теклифзава, Загьид муаллим, къенин юкъуз лезги чӀалан тарсар гузва мектебра, анжах муаллим авачиз. Чна и проблема арадай акъудун патал гьихьтин ам ава чаз, теклиф ава? Ада теклиф икӀ я хьи, чна лагьайвал, гьа Баку шегьерда вичи са учебный заведениедиз, элла виридалай хъсан педагогический университетда. Педагогикадин университетда са факультет ахъайин. Са факультет ахъайин. Лезги чӀалан, яни Кавказ чӀаларин. Аник авар чӀални катра, цӀахур чӀални, рутул чӀални, лезги чӀални. Там необходимости такой нет. Абуру мици шейэр вири милли Азербайжандин вири шейэр чирна, элаве гьаман чирзава. Гьаман хъсан месэла. ЧӀалан абур я, мици педагогика, педагогика я. Методика, методика я. За вахт и теклиф ни гайитӀа хъсан я. Вилик кьилел абуру, депутатри. КцӀар районда акъатнава депутатди. Сад. Мадни ваз гуж теклиф. Халкь нумаянда тушни ман? Язва. Девлетда ва халкь нумаянда. Халкь нумаяндади и месэла хкажна, лагьана кӀанзава хьи, и чӀал. Гьада и теклиф гуда лагьанал куьн чӀалахъ яни? Хъсан талебайди гудайди. Ни талебна кӀанда ваз хъсан? Сечижийри. Хкягъайбуру. Куьн сечижи яни? Я. Цавай талеб жедани? Зун сечижи я, я, запа, сечкийри чӀехиди хьанвайди я шумуд. Яни? Ай, сагъ ol. Куь сечки комиссиядин чӀехиди тир береда исятда депутат, хкягъ хьана депутат хьанани? Зун чӀехиди тир береда ваъ, зун чӀехиди хьайиди беледие сечкийрин. Беледие сечкийрин. Къайда, анжах даира сечки комиссиядин уьзви тир зун. Гила за лугьузва ман, гила цавай гьа теклиф гайитӀа жезвани депутатдиз? Ну, са завай галаз жезвач хьи ман. Мадни ваз жеда? Яни ина ихьтин шей ава, кӀан-жен проблема ава ман. КӀан-жен проблема. Амма ижра башчийривай жезвайди я. Амма агъсакъаллар шураяр авайди я. Авани КцӀара агъсакъаллар шура? Авайди я, ветеранлар шурани авайди я, агъсакъаллар шурани авайди я. Амма Вагьид Мегьтиханов агъсакъаллар шурадин чӀехиди я, сура жи За икӀ, ма исятда консерв заводдин директор хьа. Аку, исятда за ина, Жаваншир. Алам ТВ-дин гунугриз килигзавайбуруз виридаз муражатзава, низ Вагьид Мехтиханов чизватӀа, Агъсакъалар шурай седр, гьадаз лугьурай хьи, бес са ихьтин депутатдиз муражат авурай, я ижра гьакимдиз муражат авурай, яни министр, тагьсил назирдиз муражат авурай хьи, Бакуда педагоги институтда са ахъайрай факультет, лезги чӀалан муаллимар ахъайзава. Тек са лезги ваъ, лезги чӀал, авар чӀал, чӀахур чӀал, рутул чӀал тарсар жи институтда, жи мектебра физва ва гьа тарсар гудай муаллимар гьазурдай са мектебни жи республикада авач. И проблема гьялин патакай икӀ авуна кӀанзавалда и кар Загьид муаллимди. Жезвани кӀан? Жеда, вучиз? Лап хъсан. Загьид муаллим, къенин юкъуз заз ван хьуниз килигна куьн ижтимаи тешкилатдин регьбер я са. Регьбер туш, ижтимаи тешкилатда ава. Ижтимаи тешкилатда авазва. Бес регьбер вуж я? Регьберар ина жеч хьи, Бакуда жеда. Гьа, Бакуда авайбур я, ма, гьа. Вуч я ижтимаи тешкилатдин тӀвар, гьикӀ я? Коррупциядиз къарши мубариза. Тешкилатдин КцӀар район комитет. КцӀар район туш, регионал нумаянда зун я ина. Регионал нумаянда. Пуд-кьуд районда. Вуч ийизва куьне ина гьа коррупциядиз къарши мубаризада? Чна инсанар пара гьатзава четинвилера. ГьакӀан са элементарный шейиниз гуьре. Гьи ятӀа санал са сенед къачудайла. Загьид муаллим, коррупция авани жи районда? Вообще, вуч я чир тийизвай инсанар пара авайди. Коррупция вуч я чир тийизвай инсанар. Коррупция исятда неинки КцӀара, неинки Бакуда, неинки Европада, неинки Америкада, вирина, вирина, адан ша чун рахан къе КцӀарикай. Разновидный формада ава. Гьина ятӀа КцӀара гьихьтин видар ава коррупцияри? Коррупцияри основной вот инжикли. Инжикли авуна квез ятӀа пул къачун. Ам ришвет я. Бес коррупция ман шей. Коррупция ришветдилай чӀехи шей я. Но коррупция чна лугьуз, за ваз къенин лагьайвал, адан разновидностар ава. Амма аваз муташаккил коррупция, муташаккил коррупцияр абур КцӀара мумкин шей туш. Чилад эсас политологияда коррупциядин тӀвар ам я хьи, вичин акъвазнавай положение кьунвай, жемиятда кьунвай везиятдилай аслу оларах, вичин хийирдиз къанунар дегишрин. Абур уже парламентдиз акъвазна. Абур а чӀехи формада. Жина гьадан са элементарный такой ам ава, азербайжанвийри лугьуда элебахымлыгъ. Яни вун гьи ятӀа вадариз хьи, вуч ятӀа. Загьид муаллим, гьихьтин коррупциядин фактар квез КцӀара къе аквазва? Мад за лугьузва, къе гьи затӀ данный момент жи авай чӀавуз жезвай процессар вуч я? Сад лагьайди, жи инсанар пара юридически савадсуз я. Вичин гьукъукъар там чизвач. Вичиз вуч хкана кӀанзаватӀа, вуч гана кӀанзаватӀа, гьам чизвач. Гьадакайни ацукьнавай ада, коррупционерди, гьадакайни хъсан истифада ийизва. Виридалай пара коррупция авай идараяр гьибур я жи районда? Гьа, пара шикаятар гьина пара ава. Шикаятар гьина пара ава. Чалай башламишна, газдилай, ишигъдилай, вичи, нотариальный адра процесс, социалда, вичизни авачир гьина гьа. Ва вирина авай чӀал чиз, виридалай пара гьина ава лугьузва. А, шикаятар гьина пара ава. И ахир вахтара инсанар икӀ са жуьре ам хьанва, суст хьанва хьиз. Вилик за 12 лагьай йисалай и адава амазва. Чаз эн пара къвезвай тир социалда. Социал мудафиада. Социал мудафиада. Пенсияр, ярдымар, не билейм, вичидиз, чак чевирда кутаз, эвериз, паяр, са пай зуд я, са пай цуьд я, ихьтин процессар ава. Ава гьабуруз къарши мубаризани хьанвайди я, гьабуруни тедбирар. Заз и цуь тешкилат ижтимаи тешкилат яни, девлет тешкилат яни? Гъейридевлет. Гъейридевлет ижтимаи тешкилат я. Цуьн и регионда са касни аватӀа, квелай гъейри мад гьа идарадин кас авазвани? Чаз авай тир, им почти и ковиддин девирдилай сакит хьанва. Кадрарни амач. Квез ацукь чка авани тахьайтӀа? Ацукьдай жуван кьилдик чка авайди я, жуван хсуси чка авайди я. Гьана авайди я. Ну, тек яни цуьн тахьайтӀа мад тек я, кас ава? Тек я. Абур вуч я, обществода физвай процессар ава. Гьабур са жуьре туьквенвай хьиз я. И цуь патав шикаятиз къвезвайбур авани? Ава. Къвезва, шикаятар ийизва, зани гьабуруз тедбирар гвазва. ГьикӀ тедбирар гвазва? Цуь гъиле вуч ава абуруз тедбирар гвадай? Камран, ихьтин шей ава хьи, зун жуван шехсият ахьтинди хьи, гьим ятӀа, гьинин ятӀа кӀвалах дуьз рекьел тан патал, гьим ятӀа са, амма бедбахтрин ам туш, мехсед туш. За гъавурда твазва, лугьузва хьи, им икӀ я, им икӀ я, ида гьукъукьар им я, им, ида им рекье тур. Адан месэлаяр гьял хьана хъфизва. Эгер цавай гьял тежезвай кӀвалах хьайитӀа, куьне и идарадин, Бакуда цуь идарадин чӀехибур ацукьнава, ма гьабуруз. ЧӀехибурни ацукьнава, за салагьиятарни хьи, лап любой гьи назирлик кӀанзаватӀа, гьаниз муражиат ийин. За муражиатарни авунвайди я, жавабарни хчунвайди я. Элементарно са шей ала, ма гьи затӀда чилерин абуру. Проблемар, пайни проблемар. Элементарно икӀ тамашдайла, заз эверна лугьуз хьи, им ви чилин сенед я. Вахкана. Инсанрини гьа сенед чиниз тамашна, ана вичин тӀвар алай чка акуна галаз хвешила кутуна, кьве вичи хъфена сандухда туна. Идалай алатна са гьазин вахт. Гила кьилел акъатна, акъуднава и сенед, гила икӀ има субсидияр гузва, чилер цазва, ни ятӀа пӀеллид багълар цазва, ни ятӀа шумягъ багълар кутазва, ни ятӀа цанар цана къулер вегьезва, мисизва. Субсидия гузва идаре, кент тасарруфат идаре ма. Ида гьар йисуз абур кӀватӀзава. Малуматар кӀватӀзава хьи, ни вуч цанватӀа вичин чиле, ва адаз субсидия гун патал. А гила анал кьилел акъатзава хьи, Камран кхьидай чкадал Камал кхьена. Или Камал оглу. Вач им дегишра. Аман физва вач мягькемедиз. Мягькемедиз. Мягькемедини лугьузва хьи, мягькеме гьахъ икьван я. Пул куьчуьрмиша. Пул куьчуьрмиша. Ина и процессдин эсас вуч я? Девлетди мус ятӀа тайинарнавай комиссия авай тир. Абур девлет тӀварцӀелай рахазва. Ибуру авунвай ам я, гъалатӀар я. Сягьвияр я. Демели, и авунвай гъалатӀдиз гуьре девлетди вичин дуьзар кьуна кӀанзава. Девлетди вичи дуьзар кьуна кӀанзава, садни и сенед чӀуру касди, гьа чӀуруз ганай кас мягькемедиз гана, гьадавай компенсация къачуна кӀанзава, тӀвар дуьз хьанач лугьуз. Гьа месэлаяр ава хьи, а чарар газ къетне лагьана эхир, ада сандухда туна. А ксар фена, ада чкадал маса ксар хкана, абур хъфена, ада чкадал масабур хкана. Идара гьанал алай макъам ганва. Идара мягькемедиз гурай. Ам за авунвай туш. Вот гьа абур гьахьтин сагьайра шикаят пара ава. Мад са шей лугьун. И цуь тешкилат лагьана куьне ижтимаи тешкилат я. Гьа ихьтин тӀвар алай са девлет тешкилатни ава республикада. Квез гьабурухъ галаз афсиятар авазвани? Эвел авай. Гьабурун нумаянда авазвани КцӀара? Девлет тешкилатдин, гьа цуь идарадин. Ва. Авачни? Са арада гьа девлет тешкилатдин идарадин кьилел Рамиз Мегьтиев акъвазнавайди. Гила гьам амайдани? Ва. Дегиш хьанвани? Гьадаз гуьре гьа цӀийибур атана, гьана сакитлик авани. Гьадаз гуьре гьа дурумдал акъвазнавай. Са гафуналди, дуьз гаф лугьуз, Четин. Четин лагьайтӀа, гьикӀ я, чна дуьз гаф лагьайтӀа, пачагьдикай кичӀе лагьана, таб гаф лугьуз лагьана, Аллагьдикай кичӀе. Абур кьвед санал атана. Амукьнава юкьвал. Загьид муаллим, жи и гунугдиз ихьтин адет ава, заз чиз куьн килигзаватӀа, квез чир жен лазим я. Эгер за суал тагана, куь рикӀик галай ихтилат аватӀа, жи Алам ТВ-дин гунугриз килигзавайбуруз, буюр, квез лугьуз ихтияр аваз визатда куь рикӀин гафар. Суал тагана, квез жаваб гуз кӀанзавай шей аватӀа, гьадаз жаваб ча. Амма ихьтин ама, Камран, и къенин суьгьбетда 23 йис педагогар гьазурна, ахъайна, чна ибур яратмишна. Къенин юкъуз любойдавай, я гьар са инсандавай лугьузди хьи, Загьид муаллим, вуна гьикӀ гьисс ийизва, гьикӀ, за фехр ийизва. За фехр ийизва хьи, и рехъ именно зун фена. Ва за 1700 кадр республикадин са кьил Шемкирда кьуна, парабуруз мад лугьузва, абуру ам КцӀарин техникум хьиз чизвай тир. А жи Зугьраб муаллимди са сефер, ам ярамчи амукьна, за белки ам гьинал ам хьи. Са мектуб кхьена, Мисир Мерданова заз эверна, зун фена патав лагьана, бала лагьана, senin için ne kadar çetindir лагьана işlemek лагьана. Мисир Мерданова лагьанва хьи, я бала, ваз гьикьван четин я лагьана кӀвалахиз. А icra başçı галаз лагьана, а icra başçı галаз гьикӀ четин я лагьана. Вучтин гьабур icra başçı? Зугьраб муаллим. Зугьраб муаллимдиз кӀвалахиз четин тир? Тамаша ма, ида мектуб кхьенва Зугьраб муаллимди. Идаз настаиватьнава жи агъсакъалри, кьве неферди. Лагьанва хьи, абур вужар гила агъсакъал? Муаллимар акьван пара хьанва хьи, а техникум лазим амач. Сад маариф муьдуьр тир а девирда. За ваз кабинетда цӀакьзавач, муаллимри гъиле атана за къапу гатазва, кӀвалах чӀалаз. КӀевана, лазим амач, чаз муаллим пара хьанва. Ибуру и чпи ам авайди, тӀишела анихъ тамашзавайди чебур. Ибуруз аксана им КцӀарин. Яда Мисир муаллимдихъ суьгьбетарна, Мисир муаллимди къачуна мектуб кӀарна, аниз гадарна, хтана зун. Хтайла зунни фена прямой вичин патав. Я Зугьраб муаллим, и мектуб тик кхьенва чна. Бес зун настаиватьна ман кхьена. Гьа, яхши, пара я ман абур. За лагьана за, Зугьраб муаллим, Швецияда 18 яшдан 18 йисалай чӀехи инсанри, 10 нефердикай 10 нефер колледж или университетский образование. И инсанри вирида кӀвалахзавани бигер? КӀвалахзавай Швецияди любой шей вилер мичӀна къачуз чна, качественно. Ци лагьайтӀа, ана эсил конкурс физва. Мусабикьада эн хъсанбур хкяна кӀвалахал физва. А мицибуруни кӀвалахал фейи патал чеб туькӀуьр хъийизва хъсан патахъ. Мад кӀел хъийизва. Мад кӀел хъийизва, вичин савад артухарзава. Зун, Зугьраб муаллим, зи контингент 90, 95 фаизни рушар я. Ибур пака дидеяр я. Дидеяр я. Ибуру жи аялриз тербия гузвайди я. Балаяр жезвайди я. Мектебдиз кӀвалахал физ тахьайтӀани, кӀвале тербия гуз чи аялриз. Кьвед-пуд аялдиз дуьзгуьн тербия гана акъудда. Зугьраб муаллим, им пис яни лагьана за. А береда лагьана за, полисдиз кӀвалах амукьдач. Вири савадлу хьайила, гьарада вичин аялдиз хъсан тербия гайила, дуьз рехъ къалурайла, жи обществони михьиз жеда. Загьид муаллим, икӀ хьайитӀа, за квез мад суалар къвезва арадиз. Сура лагьана за, адалайни къейри, обычно касиб девир тир ман, пара касиб. За лагьана за, 500 студент ава заз. 500-икай лагьана за, 50 КцӀарви. 50 КцӀарви. Амма абур вири квартирайра амукьзава. Гьарада вуч ятӀа пул гузва и квартирада амукьна. И 450 неферди гузвай пул бюджетдиз къвезва КцӀарин. Авазва. Ибур магазиндай фу къачузвачни, продуктар къачузвачни, автобусдал за къвезвачни. За лагьана за, са тешкилат къалур, Зугьраб муаллим, лагьана за, районда икьван жемятдиз хийир гъизва. На заз ибур гила це лугьузва. На завай жузуна. Вуна ам кхьидайла. Лагь ман, им никай кхьизва, иникай кхьизватӀа, эвер адаз, чуьнуьхдай жузун кхьин дуьз яни, дуьз тушни. Гьа, ихьтин суьгьбет. Къе за суал гила вучиз кӀев хьанлай цуьн лагьанчир хьи, Зугьраб мад мектуб кхьена кӀевна ман. Ада кӀевайди, абур хьайиди я, а суьгьбетар, процессар фенвайди, гьазин вилик вахтунда. Адалай сура чна гьикьван давам хтайди. Акид ихьтин са суьгьбет, суалар гузва яваш-яваш. Аку сад лагьайди. Султан-Гьамид Гьажибалаев. Куьне и касдихъ галаз кӀвалахнава. Султан муаллим. Султан муаллим. ГьикӀ характеристика гуз жезва и касдиз? Ну, ман девирдин кадр тир ман. Хъсан? Хъсан, пис лугьуз жедач, сад мекьан жестоко хьайиди, асас абурун а девирдин амал ам тир ман, план ацӀурун. Любым путём, любым способом планар ацӀурун. Гьи рекьив хьайитӀани ацӀурзавани план? Гьи рекьив хьайитӀани план ацӀурна кӀанзава тир ман. План, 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 план. Человеческий фактор за бортом. Кьвед лагьайди, Рамазан Бедиров. Бедиров за непосредственно адаз кӀвалахайди я. Ам иниз атунни гьа жи жемят петелай, жи халкь петелай атанвай хьтин кадр тир. Худат, ам Сумгаитдин буру прокат заводда. Сумгаитдин прокат заводдин директор тир, вич Дагъустанда тир. Адаз и процессар гьикӀ лугьудай тир, гьар сагьедиз ада виликай са сагьени хкуддачир. Бедировдин девирда зун идеология шуьбе муьдуьр тир. Шегьер паркина вокал-инструментал ансамблрин фестивал. Бакуда, Махачкъалада кьван. Дяветна гъана пуд къуз байрамри байрам хьайиди. Къе гьахьтин фестивал ийиз гун патакай зун алахъзава, кьве йис я ийиз гузвач. Сура. КцӀара Шагьдагъ клуб чкӀанвай тир. Там кӀарар акъатнавай тир. Непосредственно зун машгъул хьайиди адав. Чна Шагьдагъ гъана, а состояниедиз гъанвай тир хьи, совет гьукумат амай тиртӀа, экинжи Кьвед лагьай лигадиз, футбол лигадиз акъатзавай тир Шагьдагъ. Къени а футболистар абур акурла, чан Загьид муаллим, чан Загьид муаллим. Абурухъ галаз кӀвалахайди чна. Бедировдин девирда и дагъдин планар авай туризмдин. Са къуз заз Бедирова лагьана хьи, иншаллагь, за патав гила тахьуй, фена зун ацукьна. Ты умный человек, лагьана. Ты скажи, лагьана, район гьи патахъ развивать гьикӀ авуртӀа хъсан я. За Рамазан Магомедович, сельскохозяйстводи вилик тухуз жезвайди туш. Са йис урожайни жезвайди, са йис неурожайни жезвайди. Са йис гьава жезвайди, мициз гьава жезвайди туш. Ай сав. Промышленность лагьана за КцӀариз гъиз жезвач, ракьун рехъ авач. Бесперспективно хьуй. Туризм. За туризм. Вучна кӀанда лагьана чна. За Рамазан муаллим лагьана за, жедатӀа вини кьилиз текидна, уьнуьгъ кьван, уьнуьгъ пелел кьван. Анани ТӀигьир кьван асфальт рехъ. Амайди халкьди вичи ийидайди, кооперативар уже хьанвай ма. Амайди гьарада вичи са кафе эцигдайди я, са ксудай чка эцигдайди я, сада вуч ятӀа, туризм лагьана за гьа фасул ийидайди. Адалай хъсан рехъ авач. Чна а береда кхьейди тир, маса жуьре чӀугурди тир чна проектар. Са кьил Кабашриз акъатда. Ну, а береда СССР тир, ма, СССР тир. Базар, дуьзуьр. Завай хьайитӀа авуртӀа, Северный Кавказдин туристар хьанва ман чун Архызра, пара чкайра хьанва. Вири чкайриз асфальтар авайди, хуьреризни галаз гьана. Загьид муаллим, гила къвезва чун Ася Манафова. Гьадакай вуч рахаз жеда, вуч лугьуз жеда? Ася Манафовади галаз любой проблема гьялиз жезвайди я, итим хьтин дишегьли я. Гьар сягьятдикайни вичизни хабарни авайди я. Ну, за адахъ галаз хъса вахт, пара вири вахтунда кӀвалахна. Ну, адалай сура заз чизва, адалай виликни заз чизвай тир. И районда чӀехиди хьиз, ада вуч авуна райондиз, вуч ийиз хьанач адавай? Сад лагьайди техникум ахъайна, гьа, чун къитнер рахай. Гьа сагьеда. Гьадан куьмек хьанани техникум ахъайдай береда Ася ханумди? Эсас техникумди ам гьам хьанвайди ман. Театр гьам хьанвайди? Бес Мерд чӀугуна Фейзуллаев галаз, Ася муаллимди чӀугурди ман Мерд. Куьн патал чӀугуна, куьн лагьач хьи. Гьабур вири лугьуда. Ася муаллимди лагьана хьи, пака за гурултайда Горбачеваз хъсан тенкъидиз Горбачев. Фейзуллаева лагьана хьи, вавай жедач. Ася муаллимдиз имкан авай хьи, Ася муаллимди академик технадин партиядин. Адавай чи галаз кӀелнавай подругаяр ана гурултайдин секретариатда авай. Адаз информация авай гьана. Гьана информация авай, записка гана хьи, я хочу выступать. Анани чартни гьа затӀ объявитна хьи, Ася Манафова, Азербайджанский ССР, Кусарский район. Слово предоставляется. Ася ханумни акъатна, Горбачев тенкъидна хъсандихъди. Хтана аниз, данихъ хтайла аниз гостиницадиз, Фейзуллаев лагьана, зун табий лагьана. На вуч лагьайтӀа, за ам ийизва. Ася Манафовадин лагьана хьи, техникумдин филиал ахъая. Фидайла хьанвайди хьи. Гьа, фидайла, гьа. Если завай гаф къачуна, за ам тенкъидиз хьана, на КцӀара техникум ахъайда. ТахьайтӀа, за ваз кӀвалар къачуна гуда КцӀара. Выигратьна, хтана кас руша хьиз. Хъан техникум. Фейзуллаеван, зун гьа процессрин къене авай тир, зун телефонда жезвай тир са жибин ацӀай 15 кепекар гваз. Автоматар авай хьи районда. Зун Ася муаллимди галаз рахазвай тир, Ася муаллима Фейзуллаев галаз. Заз а назирликдин абур уже секретаршаяр, абур вири хъсан чизва. Гьикьван физ хкведани. Абуру лагьана хьи, Загьид муаллим лагьана, Кусаран эмри вар лагьана, яшил папкадада. Назирин кӀабана къуймишахъ. За Ася муаллимдиз, Ася муаллима, Фейзуллаев вилик галай эмир къацу папкада ава. Къул чӀугуна кӀанзава. Къул чӀугуна кӀанзава. Куьне адаз лагь. Адан лугьуз хьи, телефонда гуьзле. Зунни акъвазна телефонда яб акализ. Ася муаллимди лугьуз хьи, Рафик Бабашевич, у вас же на столе приказ. Ада лугьуз, Ася Сардаровна, что у вас, видеотелефон, что ли? Как вы видите, что у меня на столе? Да, зелёную папку открой, там этот проект готов, приказ, да. Адан хъсан, валлагь, Ася муаллима, наверное, у вас видеотелефон, да. Вот я подписываю. Гьа береда а касди икьван ваз къул чӀугунвай тир. Лап хъсан. Ада копия намаз. Гила къвезва Низами Сулейманов. Низами Сулейманов. Амани пара тӀимил вахтини хьана, ам лап акахьай береда хьана. Техникумдихъ галаз хъсан мунасибатда хьайиди я. Халкьдихъ галаз? Халкьдихъ галазни хьайиди я. Простой был человек. Бес вучиз фад акъатна ам? Ну, а береда физвай процессри ам тир ман. Ана атана жебгье а кьиле гьакимиятдиз атана, жебгьедиз вичин инсан кӀанзава, а береда атана Зейнеддин атана гьатна аниз. Ада ихьтин ма къалабулухар абур пара авай хьи. Хьана, гьамани алатна. Гила къвез Зейнеддин Челебов. Гьамани цуь муаллим. Къати душман. Гьадакай вуч лугьуз жеда? Муаллим коллективдай я. Муаллим коллективдай я, на Зейнеддин гила вичин гьахъ дуьньядиз фена, Аллагьди рагьметрай. Ада са кас гъана заз, са гадацӀхуьрелай са аял гваз атана, им лагьана техникумда муаллим хьана, акатна кӀанзава. КӀелиз акатна кӀанзава. КӀелизни акатна кӀанзава. Заз Зейнеддин муаллим лугьузва. Эгер кӀелзавай, савад авайди ятӀа, кӀелзавайди ятӀа, вичи имтигьан гана акатда, тахьайтӀа жедач. Ам икӀ лагьана ихьтин амиране ма, фасан, куьгьне ксар хьиз амна. Район чӀехиди тир береда. Акъатна фена ма. Фена аялни, абуру катибликди кьабулна сенедар ахъайна имтигьандиз, имтигьандиз гьахьна, ана кьве имтигьан тир ма, куьгьне фасон. Я математикадани чӀалан тир ма, азербайжан дилда. ЧӀалани кхьизвайди имла тир. Муаллимди лугьуз, иданни ада акъатна 57 сегьв. А юкьламиша муаллимдин гана 2. Кьвед виликни туна. Атана лагьана, а аялди кхьей сенеддиз тамаш, къани ма валидейндиз фекъу тамаш, тамашна. Гьа, лагьана. Цаварай физвайди, цаварай физвайди. Им фена, им кефияр амукьна фена. Идаз кӀан хьана хьи, чна и куьчедилай физвайдини кьаз телебе, муаллим, пака муаллим жеда. Хъфена им, сурас акъудзава лагьана, Загьид муаллим лагьана акъатна кӀанзава техникумдай. Зун техникумдани, Аллагьди рагьметрай, пара агъсакъал, пара дуьньягуьруьш авай инсан авайтӀи, Нямет Няметов. Илимдин кандидат я. Кандидат я. Педагогикадин илимрин кандидат. Зун мектеб директор хьайиди я, за 10 лагьай синиф куьтягьдайла. Сура акӀ хьана хьи, ам гъияб мектеб директор тир, ам акъатна, зун хьана гьана директор, ам гьана методист амукьна. Ада са межлисда лагьана хьи, зун хушбахт инсан я хьи лагьана, зи шагирд атана, зун чӀехиди хьана лагьана. О жумладан техникумдан. Зун Бакуда авай, заз гьич хабарни авачир суьгьбетрикай. Нямет муаллим кӀватӀна коллективни фена адан патав, Зейнеддин муаллимди. Адахъ галаз гьанра вучиз алакьунар, ибур гафарал фена, гьабурни санал интернатда кӀвалахнавайбур тир. Ада лагьана хьи, Загьид муаллим лагьана, техникумдиз чӀехиди жен лагьана, жи чӀехи бахт я. И кас лагьана нефс алачир, и адаз сагьедиз рикӀ кузвай инсан лагьана. Вуна вучиз машатда? Ницида инал чӀехи суьгьбетар хьана, эхир Зейнеддин муаллим лагьана, кӀвалахрай къвеч. ГьакӀ хьана, алатна ада. За хабар кьазва, райондиз гьикӀ тир ам? Райондиз ам ада чка тушир. Чка тушир. Гьадалай кьулухъ атана Икрам Эмиров. Адакай вуч лугьуз жеда? Гьамани кечид девир хьайиди, абур икӀ, Камран, зун а процессар фенвай инсан я. Редко авайди хьи инсанди сивикай атӀана вуч ятӀа яратмишай, ибур хьайиди ман вахтунда. Инсанар хьанвайди къурумишна, мецидна, месела чун Одесса муьгъ тама. Сад лугьузва хьи, зун ина фирвал и муьгъ тур. Вун ина тефейтӀа и муьгъ туна кӀанзавачни? Ина инсанар фена кӀанзава ман. Вот гьи дуьшуьнже авай инсанар пара тӀимил я. Чаз экаӀ тийизвайди гьа абур инсанар я. Гьа са ишигъ таз хьайитӀани, зун фидай чкада ишигъ хьуй, мецин тахьайтӀани. Им дуьз туш хьи, им эгоизм я. Гилан хквез чун Зугьраб муаллимдал, Зугьраб Пиримов. Ну, адакай вуч лугьуз жеда? Лагьана маза. Адаз вуч кагъаз гайитӀа, гьадаз къуллугъна за. Вичиз са инициативани авачир. Са сеферда ихьтин суьгьбет хьана, Загьид муаллим лагьана, на КцӀар куьчеяр ишигъландирмишун патал 100 плафон гана кӀанзава. Ина? За гана кӀанзава ман. Зани жамаат чкӀадалай сура вичин патав агатна. Зани, Зугьраб муаллим, зун консерв заводдин директор туш. Зун флан механики заводдин директор туш. Лагьана хьи, вуч ятӀа ахъайна, счётчикдай ахъай тавуна алатна гана. Зун мектеб директор я. На зал илисирвал зани фена студентдал илисна кӀанзава. Са маса къведай рехъ авач хьи. За чидач лагьана. Хъфена зун, кӀватӀна коллектив, муаллимар. Зани, муаллимар лагьана за, икӀ, икӀ, икӀ я ва. Ида 100 лугьуз лагьана за. Чна са 30 къачун. Са плафондин къиметни а пулунив 60 ширван, 60 ширван. 60 ширван вад вацран мааш тир. Эхир урус шуьбе ава, азербайжан шуьбе ава, директор ава. Зани 10 за къачуда. 10 рус ада. Русни гьи затӀна, пеше мектеб директор. Имамуддин муаллим. Идан хъфена кӀватӀна студентар вири. Лагьана хьи, чан балаяр, лагьана, чаз ижрада ихьтин тапшуругъ ганва, Чна ихьтин плафонар къачуна кӀанзава, 10 плафон къачун патал. Икьван авайвал ма, арифметика лагьана, гьар касдал лагьана са ширван гьаз. Идан аялриз лугьуда, аялрини са родитель, ам авайтӀа, гьи затӀда, инжесенет музей ава, ам ава, ресим галерея. Ресим галерея, парк кутазвай тир хьи. Костёл эвела, полякри. Костёлдин вилик ана парк кутазвай тир, гьанал къаравулдин руш тир сад. И къаравулдини атайла Зугьраб муаллимдиз лагьана хьи, Зугьраб муаллим, лагьана, колледждиз са ширван кӀанзава гьар аялдивай. Адан чидач абуру плафонар къачурвал я, гьадаз кӀанзава лагьана. Байрамовни электросетдин муьдуьр я, Зугьраб муаллимди зенг авуна гьадаз, Мамед Байрамов. Загьид муаллимдивай плафонар къачумир. И процессар, а береда уже телефонар акъатна ма. Мамед муаллимдиз хьи, Загьид муаллим, стараться жемир, ви плафонар кӀанзавач Зугьраб муаллимдиз. Зунни фена патав. Зугьраб муаллим, гьай. Ци кӀанзавач гила лагьана. Фен себебдай кӀанзавач. Анал физ жезвач завай куьчедай валидейнри, заз икӀ, бес за ваз эвелдалай лагьана чна, Зугьраб муаллим. Зав гвайди аялар я. И межлис ийизва, гьина гед эгъуьнда, гьина гед къахчуда за куьмек ая. Зун хор коллектив вири тедбирра иштиракзава районда. Республикада кьвед лагьай чка кьурди жи хор коллективди высший, средний специальный образованиедин учреждениейрин арада. Зун лезгинка ансамбль Хачмазиз на зенг авуна лугьузва хьи, Хачмаз ижра башчидиз кӀанзава, ана вуч тедбир ава, лезгинка, рушар ракъура, ГАИ-ни галаз автобус къведа, ибур ракъура. Инриз лагьана баш уьсте. Зунни санизни халкьдин аял, из машина хъаян ракъурдай туш, вириниз зун фена. Кьилел алаз фейиди. Седекат пелел вуч ятӀа, громадный вуч ятӀа тедбир кечирмиш Дагъустан, Азербайжан, зи рушар акъатна ана лезгинкадал илигайла вад дагъа, 10 дагъадалди цӀапар акъваздачир. Аниз фена, Астарада фена чна, чухушна хтайла, вес ада республикада ван гьатна хьи, лезги къузлар беле рехсда, зур сад цӀапар яда. Ибур завай жеда. Ибур залай алакьда. На заз са сефер гана 200 метр турба, яцӀу турбаяр. За жагъурна жува, амма вторичный стволди за цӀийи турбаяр тир, но абур как вторсырьё физва. Гьанра чна кьве неферди худ жагъурна, гьанра жагъурна гъана ибуру турбаяр гайиди. Ну, ири умуми кӀвалах я ман, жамаатдиз газ кӀанзавачир гъани кьилиз. Загьид муаллим, гила хквезва чун къенин йикъан шаир Алхасова. Ва жуваз гьикӀ кваз? Им заз гузвай суал я. Квез заз са суал гудай ихтияр авазва эхирда. КӀанда гьа суал заз ча. За адахъ галаз тӀимил вахтунда хьана, зун къерехдик чекилмиш хьана акъвазна. Ну, къенин юкъузни куьне ижтимаи кӀвалах, антикоррупция идареда кӀвалахзава. Шаир муаллимни районда чӀехиди я. Шаир муаллим районда чӀехиди яз шумуд йис хьана лугьузва квез. Адаз вуч организация ма? 10 йисалай пара. Хъсар райондик вуч организация ма? Организация вири Къубадан Хачмазвайди ма. Ну, районда чӀехиди гьар гьалда шаир муаллим я ма. Районда чӀехиди я. Са гаф лугьун за. Лагь. За адаз алкъишламишзава са шей. Гьа КцӀар шегьерда малар кӀватӀна. Гьадаз гуьре чухсагъул. Сагърай. Гьадаз килигна сагърай. Шегьер абурда гьатна тахьайтӀа. Загьид муаллим, гила чун атана агакьнава жи гунугдин эхирдиз. Жи адетдал адет ихьтинди я хьи, эхирда са суални квез ихтияр ава заз гуда. Буюр, эгер квез заз суал гуз кӀанзаватӀа, са суални заз ча. Заз ахьтин ваз четинвилер кутадай суал гуз кӀанзавач. Акид рагьат суал ча. Регьят суални гузвач, за чаз сопутствияр лугьузва. Чи кӀвалах пара важиб, пара лазим, къенин къан тӀалабунрихъ галай кӀвалах я. Инсанриз гьи формада хьайитӀани самосознание жен патал сад лагьайди адан дидед чӀалалай башламишна кӀанзавайди я. Дидед чӀал я, бубадин чил я, абурун хайи ватан я. Хайи ватан я. И абур чна оятмишзава, азурзава. Гьикьван тир, гьабур чандал гъизва. Им чӀехи саваб кӀвалах я. Им чӀехи кӀвалах я, гьакӀани, гьикӀ чидани ваз, дуьз кӀвалахар, абуру, кьуьзуьбуру жи лугьудай тир, халкьдихъ шехьайла вилер буьркьуь жезвайди я. Им вуна гуьре, им четин кӀвалах я. Зун 23 йис колледж, техникумда кӀвалахдай береда, белки зун 50 йис кьуьзуь хьана. ГьикӀ хъсан авуртӀани, жеда, Камран, са дяве хьиз, Шагьдагъдин кӀункӀваз акъатна чун, милли байрагъ авачиз гъилера цвана, советдин байрагърикай а цӀарар абур авуна, зун муаллимри абур кьве къатан цвана, кӀевирна, чун фена Шагьдагъдин кукӀвал акъатна, а Ленинан кьве бюстни алай тир ана, абурна. Гьанал чна жи рикӀин гафар лагьана абурна. Хтана зун Икрам муаллимдин кабинетдиз фена. Гелсин, гелсин лагьана, КГБ-н прокурор лагьана. Фена за къене лагьана, biz Azərbaycanın milli bayrağı filan yerdə sarıdıq, belə elədik. Хкатна гьаналай кьведакай сада лагьана, belki Lezgistan bayrağı idi. Зун элкъвена лагьана за, а Лезгистан байрагъ ийизвайбур лагьана за, цуь патав гвайбур я лагьана за. Цуьвди кьилин кьилайбур я лагьана за. А чӀулав халкьдиз абур чизвай туш. ГьакӀ лагьайди за гьана. А бес за зарафатар тир, зарафатар авур тир за. Ихьтин шейэр я гьам. Чи кӀвалахдин четинвални гьам я хьи, гьибур ятӀа инсандин гьаятар, инсандин абур зарафатрал вегьезва. ГьакӀ, амма лазим тушир са шей хьи, нисид хьиз. И жи четинвилер гьабур я. Къенин юкъуз гьам лап ам хьанва. Зун жув образованиеди, зун хизан гьа образованиеди адан ава. Чаз ибур аквадайла, зун математика, за ахъайна къенин юкъуз математика ктабдиз тамашайла, зун давление пуд вишез хкажзава. ГъалатӀар гъалатӀрин кӀвале ава. ГъалатӀар къерехдик акъвазрай, программа авайди эхир. Я хизан сагъ хьайиди, любой са спортсмен гьазурдайла, звериз гьазурдай береда, эвел адан вири дамарар чими авуна кӀанзава. Дамарар чими авуна кӀанзава, ахъайна кӀанзава, ада вичи ам хьана, сура звериз гана кӀанзава ман. ГьакӀ я. Ибуру эвел звериз гана, сура дамарар ахъайзава хьи. Я математика математика, я физика физика, везет мад туш, я меци ам мад туш, мектебда гьа образованиени шикилар чӀугваз ракъура. Тедбир авуна лагьана. Чаз чӀехи-чӀехи агалкьунар арзу ийизва. Чан сагърай, Загьид муаллим. Чаз гьамиша къацу ишигъ хьуй. Чун гьинал физ хьайитӀани кӀани инсанар хьуй. Чна ийизвай кӀвалах кьетӀен лагьайвал, чӀехи саваб кӀвалах я ва Пара-пара четин кӀвалах я. Гьердин къапарни хазвайди кьилел. Са гафни авачиз. Саид муаллим, пара кьван сагърай, Аллагь квелай рази хьурай. Чна куь вахт къачуна, чна квевай галаз ихтилатарна ва куь фикирар жи Алам ТВ-дин гунугриз, килигзавайбуруз агакьарна. Играми Алам ТВ-дин гунуграл вил алайбур, за квевай мад сефер тӀалабзава хьи, жи гунугриз кхьихь, жи гунугриз лайк дуьгмедал илиса, чун вилик фидайвал. Гила заз жи гунуг идалди акьалтӀариз кӀанзава, чун са галаз гьар сеферда хьиз и сефердани хуш хабаррин, шад крарин суракьдалди чара жезва. Сагърай, куьн сагъ, чун саламат. Саид муаллим, сагърай. Чан сагъ хьуй.